Obat batuk sirup yang dulu sering kamu minum, ternyata sepupu morfin dan sekarang ditarik dari peredaran? Ya, saya bicara tentang kodin. Selama puluhan tahun, kodin ada di mana-mana sebagai pereda nyeri dan penekan batuk. Di dalam tubuh, ia berubah jadi morfin. Ini dia faktanya. Kodin bekerja terlalu kuat untuk sebagian orang, dan ia memicu potensi kecanduan serius. Karena risiko tersebut, banyak negara termasuk Indonesia, kini membatasi atau melarangnya dijual bebas. Jadi sebelum minum obat apapun, pahami dulu bahaya di baliknya. Komen di bawah, pernah minum obat ini? Jangan lupa subscribe untuk fakta medis lain.